Tuni kiti phat pha, ilenna vannoi leiset, thithang kou o kia kidou kina kimithip kilangkhan kibungkhan na ho, let kichu na ho, ahilouleh vannoi leiset na thil hi atha um chom lou, athil lui ho jouse tah hi hung kiheidoh kit na, angai ngai chu tahi chu, chu chu aphat chun, aphat chu ito teng le atha ham, ahilouleh thil tha ham, tia chu kisei, atha hi aum chom lou, aumsa mama hi aum, hitia hi kihei. Hiche hi Pakai Jesu Christa Apa Pathen, tonsot Pathen thilgon vailhun, vaihomna ahin. Hijeh hin tabang phat pha laiya tu nidan tah jenga jong hi, Pakai kipana thupha, kipana thupha ti hi, huhhingna kipana thupha, michonse thina a kona eihuhhing uva, hinna eipui galkai kit Pa Pathen, hiche hinkho thah lampia eipui thah kit u hi ama hi. Hijeh hin kipa um, tabang thil loupi, phat loupi eipeh Pa Pathen thangvah man kipa um e. Chule tuni lha, tuni tu dinmun a dinga hi thupi lhan khat hi chepi ding, Pakai Lhagao in iti eipui uvam, Pakai thu chu hintin, adin kahung din ahin, thinghal khat, ahilouleh ponsal khat, tuivat khat na amang nompa Pathen in, amuna eimang mai tauvin tin, tun lha thupi ding chu, natahsauvin Pathen choi-an uvin, huhhingna chamkim sunga thokitna a hinna peh, van hinna lekhabu a min jih lut, hiche thutah tahsanna eipeh u tahsan ho. Chule tahsa thitheipa jong lhagao, i lhagao a Pathen lhagao uvin achenchil pa hi. Chu seiyuvin, chulai huhhingna song khat, song ni, song thum. Chu achenchil eiho lhagao lama lhagao chenchilna pa. Tui lah a tui um a, tui lah a tui pan um a, tui pan khu tui kiti louvin. Chule tui khu tui pan ti louvin tui a ache banga. Tahsa lhagao hinna lungput ti hi khatna hi lungkhom a. Chuchu tahsa, lhagao jong huhhing, Eden a thilai chu, lhagao thilai, van lo ding lhagao, athilai tah pa chu, acha thilai pa chu, thokitna hinna chu suhhing a um pa. Chule tahsa pa jong ahi a. Keu hilouva, tahsa le lhagao, tahsa le lhagao seh hilouvin, lungput iti hinna jong. Hiche chamkim keiya ahuhhing. Chuchu ahile, natahsauvin Pathen choi-an uvin ti pa hi. Koi tahsa ham, ipi tahsa ham ti pa hi. Bible chang jong. Thotkhat Korinth bung 6-na chang 20. Nangho man kipeh a chohsa nahi tauvin. Hijeh chun natahsauvin Pathen choi-an uvin. Chuchu hi kit in tin. Chule thotkhat ma, 15, bung 43. Ma kon in sim in kating. Chule Pathen lekhabua hitabang hin, mihem masa Adam chu tahsa hing khat ahidoh in, Adam nina pa vang lhagao cho hing ahi, akiti. Amasa chu lhagao vo ahipon, tahsa vo joh ahin. Abana chu lhagao vo ahi. Mihem masa chu leiset leivui a kon ahin, mihem nina pa vang vana kon ahi. Leivui a chengse chu leivui a kon pa tabang ahiuvin, vana chengse chu jong chu vana kon pa tabang ahiuve. Leivui a kon pa lim ilo bang uva, vana kon pa lim jong ilo cheh diu ahi. Chule Philippi bung 4 chang 13. Eihatsahpa Christa vanga ijakai bol thei kahi. Eihatsahpa Christa jala thil ijakai bol thei kahi, ti Bible chang simdoh ho. Ijakai athah in, muntin le tunia ngailha ho jouse chunga Bible hi chang simdoh hi le athupi hi athah in, ilhagao, ihinnau, itahsau semphatna, thangoi ho dinga din, hatbena hihen lang, ngui tasa ho dingin jong halna hihen lang. Chule lungdong, lungjinga uma, vannoi thu ham, insung thu ham, ama mimal thu hama lungjing lungkham hinkho aum le, i Bible chang simdoh hin athah in suthah hen lang, alhagao malsomna thah, tahsa thah, lung thah, thin thah in vangphat thei boh tahen. Kipa thu kasei te. Hallelujah, amen. Ka Pa, ka Pathen, loupina le choi-atna jabolna amasatah in, amasa, ni masa, lha masa, kum masa, ga masa, cha masa, masa hi keiya hitin nanga amasatah in loupina le choi-atna jabolna khut a kalhan e. Bible chang ahin thupi, natahsa uvin Pathen choi-at uvin ti hi. Tuni dan tah jeng hi nalhacha kadinpi ding. O Lhagao Theng van vakhu nunnem. Hallelujah, amen. Hallelujah. Nathu hi nang kisei louvin, mihem lhohchihna le hetna ngaidan pomdan a sutdoh seidoh theilou ahi jeh hin, thinghal khat, tuivat khat cha hijongle, ana manchah a thil loupi tah nasodoh ji e, tun hin nalhacha. Thalou, panna bei, nalungsetna, nangailutna jal jengse a kahung ding hi, nadeilam in mangcha dingin kahung kilhan e. Chule ka Pa, ka Pathen, tuni dan tah jeng hin jong, muntin le gamtin a um hiche nathu, tahsa tah a Pathen choi-at ding, choi-at uvin ti thu hi angailha ho ahi, ave ho ahiuvin, amun ama ama mun cheh a angainau avetnau a Pakai, mimal a dammona, numei dammona, pasal dammona, chule Satan in asuhboi hinkho a, chule insung nu le pa kikah hihen, chule khamna theidona hinkho genthei chonset in ahen ho hihen, luna ahi a, thin le chopna ahi a, kalna ahi a, thajung jamna ho ahi a, chule mitna ahi a, kongna ahi a, thin chop kalthana ho ahi a, numei natna ahi a, pasal natna, hiche um ho nei jouse hi, tuni dan tah hin, Lhagao Theng, Nazareth Jesu Christa minin, damna angaichatna mun uva nangman khoipeh a, Na khro thilbol thei thahatna in, o na thu kamchang khat le, chule na khut jet lama angaichatna lam jon tah nangman khoipeh dingin Nazareth Jesu Christa minin ka taopeh e. Nazareth Jesu Christa minin damna thu ka phong e. Satan na umna lou ding muna na umna a kona, hiche natna chu toh potdoh tha a, hung kile talou dinga eitia dinga ka sol nahi Satan. Hallelujah, amen. Ka Pa, ka Pathen, nangman tu phat mun tina um ho, ka inkote chunga jong na malsomna vangbohna thah thah na thu loupi tah hi. Chule a, thungailha ho mun tina thungailha ho chunga jong athah in malsomna thah thah malsom dingin thokit ka Pakai Jesu min ka taove. Hallelujah. Amen. Na tahsa tah in Pathen choi-an uvin. Tin, ijou a chun Corinth a isei uva chun, chule abul langa jong, van tahsa, hiche, vacha tahsa loupina achom, nga tahsa loupina achom, mihem tahsa loupina achom ti. Chule van tahsa loupina achom ti ho jong isim doh. Chulai hi asung pa, Bible thu pa hi asut lang pa hi, sei ding Bible study lang pa chu helou chu in pansahna isim doh u tin, isim doh u ngan sei u tin. Chule na tahsa uvin ti, ipi tahsa ham tuna. Mihem khat chu thilbul lang neocha ka nunglut kit e. Mihem khat eihon, eiho lim bangin, mihem sem u tin atina pa eihon, atina a, asem chu. Eiho ati chu Trinity. Pa, Chapa, Lhagao Theng, i tahsau, i lhagao, i hinnau. Ama lim le mel. Polang lang thei lang ngai louvin lang thei lou lama lim le mel i putna ho. Hiche chu dan, Satan jal le Eden a limsa, alimna chu hoilai ham? Pathen thupeh palkeh. Pathen thupeh nit lou, jop lou jeh a. Koi thu jopna a anei am mihem hinkho lung hinkho ipeh chu. Hiche chu Satan, Diabol, gul lui, gul te etiu. Thu chu tahsanna a, jopna a anei tah jeh a chu. Hilai lhagao, vanlut ding lhagao tonsot pa chu hiche chu thi ahitai. Vanlut ding lhagao athi chin chin ahi, tahsa jong hi thi a. Tahsa athi chin chin a jong hi, hiche lungput lunggel ti hi, Pathen lunggel, Pathen lung hi tahsanna phudatna dinga sempa lai hi, hiche jong hi lung jong hi thi ahitai ti chu. Athi hi abangkhai umlouva thi soh kei ahin, tahsa hinna lhagao lungput tipa hi athi ahitai ti. Hiche chu tahsa lungpum, hiche chu thi. Hiche thi hi mihem lama thi hilou joh in, Pathen lama thi hinga ahin hi Satan dinga hing. Eden a chu Pathen lama hing, Satan langa dinga thi. Thupeh palkeh nunga hi, Diabol in, gul in alhepna a kona hi, hiche hi thi, thi kiti pa hi Pathen lama thi, mihem, Satan lama ding hing hiche pa chu. Hiche hi Jesu Christan i tahsa apo pon, i chonset u apo. Hiche chonset guiya peng ahi jeh chun, hiche hi chonset chu apo thei tan. Hiche chonset pona pa chu, Diabol in agalhepna pa, lung chu tahsanna ana phudatna, ahingpa asempa chu, tahsan lung chu, tahsanna phutdat talou joh a, Satan phutdatna, tahsanna phutdat tah jeh a chu. Chu chu, soh khat chun Pakai ni anei thei poi tina pa chu, asei hi Jesu ahin. Hiche Pathen tahsanna ding, lung kipe pa chu, Hiche chu Satan tahsanna a chu, lhepna a lhaphana a tahsan ta a chu. Hiche chu akicheh ahitan chu, thina le hinna kitipa, hinkho umpa chu, ama a dinga chu, thina chu akilhen doh kha ahitai ti. Hiche lai tahsa, iti pau hi. Chu, hilai a, theiga neh jou va, athi ti hi, lhagao seh thi louvin tahsa hung thi a, lungput pa jong hi thi ahitai ti pa. Ngaidan pomdan ho hi, ahinla lai kikah lah chu. Hichu thi a, thilpha ho jong hi um kibol thei lou tam, bol thei behseh. Mala a chu, eiho lah a, eiho lah a, eiho lah a, khat, eiho lah a khat bang a um tah jeh chun. Hichu, hin thingga hi nekha in tin tonsot in, hing khante tia, nodoh, Eden a kona chu anodoh tho chi chu. Hichu chu, Eden a kona vankot kihong Eden ti chu, nodoh kitipa chu, eima chama lut thei hitalou chulai pa chu. Phatna a lut thei hitalou, kitahna a lut thei hilou, thilpeh a lut thei, chonphatna jong lut thei hitalou chulai dinmun chu. Hiche laitah pa thi ti hi, apumpi a thi, ahing lai umlou thi ahi tina pa. Hichu chu Christa Jesu a mihem khat. Mihem khat, Pakai Jesu Christa hunga, chulai a chu ikhel uva, eiho chonsetna mun pa chu, khel a dinga pan, eivet uva ilungset behseh a aneisun chapa eipeh kit uva. Chea chu, eiho chonsetna pa hi, gui a hi penga, eiho chonsetna apoh kit na. Che chonset apoh a, tahsa poh louvin chonsetna apoh a, Calvary Cross a akhetbeh a. Chuchu khetbeh a um a, avui a, isei bang uva. Ni thum ni itina chu. Hilai a, akivui, a ui vut vut kati chu, mihing setna lung chu ui vut vut ti langa hilou a, amun thei langa chu kati hilou jo in. Tahsa dol a thi hijongle ni thum, jan thum ho chu ui tante ti thu isei uva ahi in. Hinla mihem lung, setna lim tahsa lung pa hi Christa in akhetbeh ati. Chonset hi akhetbeh ati. Hilai hi nga gel khel ding chu sopi ho. Hilai a chonset akhetbeh ti hi. Thuhel neocha khat um a chu. Ngaipal, ngaikhel ding khat hi. Ngaikhel khao te ti khat jong hi. Kadipnapna khat um a. Chonset Satan chu akhetbeh in athat tai ti lang hilouvin. Chonsetna chu. Ipi ham chonsetna chu. Lung chu. Mihem lung. Iti setna se, semthah thei hoi ahi tapoi. Atina, chonsetna ibol jina u chu. Ibol thei, idoh doh jina, abul a iti u chu na. Abul a iti pau chu, hiche pa chu. Khetbeh, tina jo. Satan khetbeh hilou. Athaneina, chu hi sapsetna Eden a, Eden a an sapsetna chu, gul, numeinu sonin nalu avohchip ding. Nang sonin numeinu son. Hoilai tia khuta jum ta a khomit ati ham. Che chu achu ding tina pa chu. Che umji dan chu, hiche, ti chun, ma sei u te. Asut tho langa akicheh jeh chun. Che a Bible lang thu pa chu kheu ding ti ihelou jo in. Chu chu ahile, lu iti pau hi, lu iti u hi thunei pen mihing a ahilou le, head ahilou le, leadership, tuhna, thaneina, tuhna langa jong sei lu iti pau chu. Satan chu Calvary Cross a Jesu in, Cross a chu akhetbeh ati pa hi, alu iti pa chu, athaneina jouse chu, akhetbeh a, Cross chemjam a avaolhah, asatlhah. A Satan chu athat tai ti hilouvin, athaneina jouse, Pathen chate chunga athunei le athaneina hi, ama chan, ama themkhah gol, ama tha thei gol, meidil a pui thei gol pa chu hitalou tina jo. Ihethem uvem? Che hi Satan hi Christian ten Satan inoise diu ahi ti jong hilou, icho diu ahi ti jong hilou, ikichat diu ahi ti hilou jo in. Gul khat chu kichat lou ding, kithemchuh sanga chu, gul chu athisa ahile khat in, Athisa gul lentah khat atha a. Hiche chu atha ti chu, athi, athisa ahi ti chu, thasa ahi ti chu, eiman ilunga kicheh tah a ihet chet teng le, gul kichat louna pa chu, kichu angai tapoi na. Kicha hih in ti ngai tapoi tina. Hia Satan hi thuneina jouse hi Jesun cross a acha khetbeh nia hi. Satan hi ibalouva Pakai Jesun akoi ahitai ti hi. Christian jousen, Christa a Christian jousen, hiche hi ihet uva. Satan chu anoise jong hilou, ja jong hilou, chou jong hilou. Pathen chate le Satan chu sun le jan chu akigopna umlou, akibahna umlou. Satan houbung, Satan houin le Pathen houin chu akibahna umlou jo. Hiche dinmun chu hinkho ahi. Chuchu Satan hi Martin Luther lhacha a imutna Satan aumna hinkho a imutna chun aga kitho. Satan amun, nang nahi ham, ati chu. Nang nahi ham. Kathuseina kasei, kei hilang Satan pot kati ding ahi kati chu. Ipi bola lhachapu chun alimsah lou ham tina chu. Ama le Satan le hiche Pathen cha chu akibahna le ahina chu thakhat ahilou jeh pa chu. Satan cha, Satan in jong alona ji hetlou. Pathen chate in jong ama mi ahilou jeh a chu, akikah lah a chu, thil lentah kikhang a, achom hina chu kinei ahi ti pa joh chu. Ama hi Pathen vantil le a, Pa in asem lah a, huhal pa joh ahi ti pa joh chu. Asempa chilhah le athilsem chu akibah lou dan chu. Loupina Pathen chang hen lang. Hilai pa hi Satan thudol thu chu iseidoh nau. Chuchu hi hen lang. Ti hinkho hi. Chule, tilna tahsa un Pathen choi-an in. Jesu Christa thina lhana a ui vut vut iti nau pa chu tekah isei nau pa chu. Chonset chu, michonse chonset chu athalha, Christa chu athalha khel, athalha avui a, avui a, chutah a ni thum ni a Pa Pathen in athi tah phat na, alung, Christa thisan in Pa lung asop theng pa chu. Ichonset nau hi ve talou joh in. I Pakai Jesu Christa thisan chu avet joh jeh a. Thisan soh lou lung-oi theilou Pathen joh chun. Tunia thokit na hinna eipeh nau pa hinkho a, van a laltouna, eikikoppi na, eitousah, hinna lekha eitousah uva. Hiche thutah tahsanna, tahsan jouse chu, tahsa jong chu lhagao a ahinsah a. Chuchu le Eden a chonset lut masanga hinkho pa chu. Hiche hinkho chu Pathen chapa ti, Adam Pathen chapa, Luke bung 3 chang 38 na. Adam hi Pathen chapa ahi tina pa chu. Tunia hin Pathen chapa hina chu. Chamkim keiya, huhhingna chamkim ti pau chu, na, chulai a hi, hinkho hi inei uva tai. Chuchu, tahsa iti ahile, ipi tahsa ham chulai pa chu. Leiya kila tahsa pa chu. Leiya kila tahsa pa hi, hiche chu. Achengchil pa Lhagao Theng Pathen hin. I lhagao a achenchil keu lou tahsa ti chu lhagao a hin. Chuchu hiche tahsa pa hi. Christa tahsa ahitai ti hi. Inop nop a man hitalou, man peh, man a chodoh a, thisan a chodoh a. Ama man ding ama a ahitai. Tahsa jong chu ama tahsa ahitai, ti pa hi. Chuchu chu hinkho thah. Eiho hinkho thah a hing hilouvin Pa Pathen in. Adam gui chu athalha a, chonset chu athalha a. Aneisun chapa eipeh pau chu, Christa chu ihinkho thah uva eiphondoh peh uva. Loupina Pathen chang hen lang. Chuchu hile, tu hiche Pathen cha, thutah cha lhagao mi chun, tahsa tah in, na tahsa in Pathen choi-an in tina lai pa hinkho hi. Pathen chate chonset chu abol talou ding hilouvin, chonset bol theilou khat hinkho Christa asung uva, isung uva hi aum phat na chu. Chonset bol theilou khat hi nei, hinkho hi nei phat uva. Hiche chonset hi bol tahih in, bol hi, bol in ti gam um talou joh in. I Bible pumpi uva hi, bol ding hi atam, het ding hi tamtah ahi a. Atamjo hi het ding hi a, jui ding hi lhomcha hi banga, chulai kikah lai hin. Chuche le, melma Satan hi eihon chonset ibol diu chu atheng talou. Tahsa tah hi chonphat bol ding. Hitale tahsa ngai ta. Lhagao va chonphat bol ding hitalou va. Ahile sopi khat chu, lhagao va chu, ni kipu theilou chu. Pu ding um henlang, adammo pa chu, ahilou le, lampi a chun, akisukha khat um ta henlang, chu chu pu ding tan, lhagao va kipu thei talouvin, tahsa tah a pu ding. Koi le, achonse a chu, chonse, hiche laiya, abol adang ho chu, atahsa polang ahin. Koi le atahsa tah a chonset bol a chu, atahsa tah a chu aman, chonse ahitai ati le. Hiche tahsa chu, Christa tahsa chu kalah no tin u ti ba ta chun kabulto ding ham. Chu chu ahi theilou thil thu chu hiche. Hia hi, hinkho thenga hing dinga kou ihinau hi insung mite ho tunia jong. Paul in iti, eihatsah pa Philippi a, eihatsah pa Christa jal a hi thil ijakai bol thei kahi ti chu. Ipi ham bol thei ti chu. Jon jong hi bolda theina tha inei tau. Jou seida theina jong hi inei tau. Ajeh chu ipi ham jou sei theilou. Imi sungnung uva lhagao chengchil pa, Christa lhagao chengchil pan tahsa jong hi, hiche hi khat na hi alon khom a, tahsa a hi ama hi achenchil tah jeh ahi. Hiche chonset bol, abol ding chu atheng talou ahi jeh a chu. Sopite ho, chulai dinmun chungchang pa thudol. Chuchu eihatsah pa Christa jal a hi, bol thei hi nau pa chu. Bol thei hi, ibol thei, nabol thei hi ti chu. Ken jong kabol thei a, nang jong nabol thei a. Chuchu mihem ahilouvin eihatsah pa Christa chu bol thei hi uva ahile. Sopite hiche hi. Aphalam chu, aphalam kolchah uvin aselam thet bol in ti chu. Nabol thei, kabol thei. Bol thei, bol lou pa hi. Lhacha Jacob in, thilpha hena a bol lou mi chu chonset ahi, chonset. Thilpha he a bol lou chu chonset. Na. Chuche le bol seh seh, jon bol seh seh, ahilou le mi seiset dem le guchat la, ala chat seh seh chu chonset hilou va. Ahile le chonset bol lou ding kiti hinkho chu. Bol lou ding, thil phalou ibol chu, bol lou ding ti lungkhat hi igel lou, hung doh ji a. Ama vang bol lou ding pa chu kibol ji a. Chulai palai tah chun lhagao a kalchoi iti na hi. Lhagao malsomna a, akikhana pa hi. Loupi le Pathen chang henlang. Sopite chulai dinmun. Thil ijakai bol thei kahi. Tina pa ibol thei na hi. Christa jal a inei uva. Ju don pa in jong, ju don talou ding, jou sei talou ding, tia dan thu a kitepna pa hin. Mi jong pa chu, jong thotho a, jou sei pa jong, jou asei thotho. Ipi ham ti chu, bol talou chu dan thu chu hi ja. Ama vang eihatsah pa Christa jal a, ibol theinau pa chu. Chonset ibol theinau lung cross a khetbeh pa chu, Christa khetbeh pa chu. Hiche lung chu naven tum a. Hiche lung chu bolda na ding lung chu. na put ahi chun. Eihon Christa lungput i nei uve ti chu. Le ve, imacha hi bolmo a um poi ti hi Christa jal loupina Pathen chang hen lang. Hilai thu hi, mi hanse, mi phunse, khat jong chun, hanset phunset talou ding ti sang joh a chu, hansetna phunsetna lung chu, Christa lung chu manchah ding, man dinga kipe. Chang a laiya chu ipi manchah ngai jam. Coat suit thum kikhui ngai lou. Chang a laiya manchah ding chu koite. Koite kanei jeh a chu, koite kanei jeh a chu. Chang ka at ding ahi a, koite chu chang atna joh ahi jeh a chu. Pathen chate, tahsa tah Pathen choi at ding tia kisei chu. Sepai hon, army hon uniform a jeh uva chu army hilou, army ahi jeh uva chu uniform a jeh ahi a. Police hon duty abol jeh a police hilou joh in, police ahi jeh uva chu duty abol vang. Pathen chate chun, hilai ilen nau leiset gamthip gam hinkho a ilen lai uva hi. Melma khoh pen chu ipi hi ham. Ei a ei. Nang a nang. Sermon Pakai lhagao eipeh a. Melma khoh pen chu koi ham. Pakai Jesun melma khoh pen chu i insung mi ti. O, ka insung mi, ka insa, ka inlhang sanga ka melma khoh pen tah chu, pengthah nunga lhagao mite a dinga melma khoh pen chu nang a nang, kei a kei. Ti hi sermon kanei a, Samson a Samson, kei a kei. Melma chu ipi ham, pengthah masanga ining inom a kium a Satan lungdei kibol a boi lou. Pengthah nunga aboi hi. Pathen chate, pengthahna chu boina kati lou joh in. Pengthah nunga hi thilboi eisuboi pa hi, masanga pha le hoi le dih a ikisah nalai pa chu, i lhagao a dinga chu amelma soh a. I lhagao dinga ama chu imelma soh a. Hiche laitah pa, hiche ei le ei kidou chu, nang chutoh kakidou ahile chun, nahat le chun, nahat le chun, neisuhlhoh le chun, kicheh ta, kahat, ei le ei kibotna, hoi chu koi hat nam ta, kei ka, tuvang chun, kei kahat tai ti chu aum deh lou. Ei le ei kibotna, hat man chu kon ahat, kon asa, kon ahom da ong. Asang ding chu koi um a ong. Hiya tuni le pha, nana tahsa tah in Pathen choi anin tina pa. Tuna lunghanna mun, lunghanna mun pha le te la manchah ding chu, lunghan da theina chu. Amen. Jouseina mun a chu, jouseina mun a chu, jousei da kiti chu. Christa jal a hi Christan vannoi ajona pa hi. Ajo ban a um in chu chu, nan jo diu tia, atoh ban, agalsat, ajo ban hi, ajo ban hi, sat dinga eiti hilouvin. Jona ponlap choi ihiuve ti, loupina Pathen chang hen. Christa jal a ihatsah pa, Christa jal a, jona, hatna, pachanna akinei hi, imadang vang hilouvin, thupeh nit pa hi. Loupina Pathen chang hen. Ajeh chu ei a hing hete louvin, idinga kipedoh Christa chapa Pathen chu, khel a thipa chu akheldoh pa ei a chu ahin tah jeh a ei kihi talou joh in. Tua chu a vannoi a ipengthah masang uva ti jeng kate. Ining inom a leng kiham tiva hilouve, eilensah chonset um pa chu, athu thu a eiman pa chu. Hiche melma gal chu cross a, Calvary a eijopeh phat uva chu. Tunia Pathen chate thokitna hinna eipeh uva chu, eiho sunga ama Christa i Pakai chenchilna anei tah jeh a chu, ei a hing tilou, i cha nom nom, i sei nom nom a sei thei pa, i neh nom nom chu ne thei lou dinmun chu hung hita. Dei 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 chon thei kihi talou. Ajeh chu man kipeh a chohsa kihi jeh a chu. Sopite, hiche lai dinmun chungchang hi kichuhna louva thepna aum thei lou. Tun tia tobang ana chilai a sum 5000 khat in adalhah, mi thil 5000 chu alah chu, pengthah long alah chu bai, lah chu hahsa lou, lah hahsa lou amavang, lah da theina kaneina pa chu, lunghip ventup aphat pa chu. Lungveng tup lou joh a dan thu khat na tavang, tua kona kapengthah tai, tua vang hitai kaum ding tina pa chu. Hiche chu cross a khetbeh lou iti ho chu. Athi lou, athi lou lai thu. Tun tia tobang ana chu, mi khat chun kathi tai ti nang ama tompon, ama chun tompon kisei na pondum khat kisil hen nang hile chu chu athi poi tina. Mi chu athi teng le konta, chowkidar pan konta avo a, achu jou teng le mi che a, pon a gakhu nau pa chu athi mong mong e tina pa chu. Tuni a chilai pon kikhu a, Pastor ho, houlam cha hon avuidoh, mi pon kikhu ho chu. Itabang chonse hena, itabang phalou, itabang thil thenglou hinkho, hinkho chu ana mang mi hen nang hijongle. Amaho chu athi tah jeh uva, chonsetna bol diu pa chu kilegam ahi tah jeh. Abol thei talou a chu. Kiche chu na che chu. Bol talou diu tile bol thei. Abol thei nalai ati na che chu. Jesu Christa leiya ahung ahi. Chonset abol thei a, abol lou ham? Chonset abol thei a, abol lou ham kiti ma ham? Ahilouleh, chonset abol thei lou jeh a chu abol lou ham? Ama a chu chonset umlou, chonset helou hel ati chu. Chonset hephalou hel pa chu. Ama chu chonset tan dinga ithi uva, ama chu eiho a in phana chu, eihon chonset bol thei talou muna. Seithang hi mi that talou ding, mi toh kidal talou ding, gucha talou ding, ahilou ju le sa abol talou ding, phatmo abol talou ding, ti dan thun achunga nei talou. Ajeh chu, athi ahi tah jeh, chonset lama dinga thi, hing hi, ahin hi Christa joh, akheldoh, athipa, akheldoh pa, kei ahin tah jeh, kei hi talou, kei hing talou, ama ahi tah jeh, ama thuneina pa chu, anei pa chu ati. Loupina Pathen chang hen lang. Jou kasei talou ding hilouva. Jou sei theilou hinkho khat kanei tah jeh, hallelujah. Eihatsahpa Christa jal a chu, thil ijakai bol thei kahi tina chu. Chonset bol thei talou hinkho khat inei tah jeh uva chu. Chonset bol hih in ti chu. Anit ham? Lenna natol thei boinu. Lenna helicopter ho. Ala thang nau chu sakol tou nathei me? Tou thei lou. Boinu nang chu ya lenna aeroplane natol thei lou na. Tol hih in ti chu ahahsa dem? Tol hih in, hijongle, kholang thingbung mol ahilou, koubru mol nata ding, khobon mol nata ding, nathi lo ding ahi ti chu. Dan thu kipe hen la, ahahsa dem ma ding a chu. Ahile langa sakol tou them lou pa chu, ahitan tou kha lou na. Tou kha lou pa chu boi, sopi, sakol chunga tou hin tou le chun, namalanga ahi chun kinuh lha in natin, nanih lha in tin, nangongpi gum nakitum boh ding, nathi ding lo ding. Boi, sakol chung tou hin ti chu, aha dem? Loupina Pathen chang hen. Chu chu ipi kiseina ham chu chu. Sopi khat mihem khat abol theilou thil khat chu bol hen ti chu anom hita chu. Christa tahsa chu ilah uva, chonset bolna thei hilouva. Manpea chodoh pa a joh chu ahin tah jeh a chu. Ajeh chu ama chu ama a hing hitalouva neitu nei khat aum tah jeh a chu. Kei kahipon, masanga, Holy John thanoi, Gilai Senei, Pablo Setol tha, John na thanoi, lunghat kina kidou, kimithip kilangkhan kibong khan ibol chu. Pengthah ni a thokitna lhagao a, kho Eden kho ahung uva, ivet u chu abol u chu keiho hilou joh in. Alung ahang hang a chu eiho hilou. Ihet lou jeh a kalung ahang e tina. Ihet lou jeh a kachonset. Ihet lou jeh uva chu kaphatmo ati uva. Hethem taleu hen. Alung ahang, ajong jong jeng, aphamo mo jeng in. Mi toh kidal dal jeng in. Mi athat that jeng in ti hen ahile. Eiho mopohna umlou ding ahi. Hilai tah a pa chu eiho hilouvin, eiho a um chonset chun, keiya hilouva, keiya um chonset chun. Keiya um chonset Satan, lungput Satan lhagao chengpa chun tahsa atildoh a, amanchah a, athasah a, agosah a, achonsetsah a, ajousesah a, ju adonsah ahi a. Lung chu. Satan in ju eichohpeh in. Sekmai ju bottle nga eichohpeh in. Eisunpeh in, eidonsah tilouvin. Aman chu ken kakipeh thouva, nangin napeh thouva. Adon chu, nang le kei in ikhut tah a kidon ngei na. Dona khama, hilai thil phalou bolna pa, lung joh chu muchi chu, atupa chu Satan ahi a. Athem hi chu doudan them. Hiche chu Paul in, thilpha khat kalung in aum nan, kholang hin kholui lang la chu. Ka thilpha bol ding khat hi kalung a hin, kago ji nan, kagel ji nan. Ahinla kabol ji teng le, thilpha kadei pa joh chu bol talou joh in, aphalou kadei lou lam pa joh chu kabol ji tai. Ati a. Asei langa jon langa, o, mi genthei tah kahi, hiche leiset tahsa thina a kon ihuhdoh tantem ati le pa chu. Amavang Damascus kho pam a, Christa toh ahung kitoh phat na, Eden kho ahung vah phat na, Eden kho ahung vah phat na. O, hitia, hinna ding dan thu khat chu ken kathi lou ji. Kei dinga phalou ham, thilpha chu phalou ham kati ji, kati nalai. Kadatmo le, ka hinkho lam neisun o pha pa chu kaman tai, kahet tai. Grape hona, grape gui patset a sial nou chu kamandoh tai. Kei le keiya um sial nou chu neibolsah, Satan chu eibolsah ti hi kahe tai. Hiche banga chu, chu chu thilpha khat ilunggot uva, ibol uva, ibol thei lou uva chu, ichung uva thanei khat aume tina. Tunia, thilse khat kalunga aum a, thilse hi nophasah khat, kasunga Pakai lhagao achengpa, nang le kei Pathen chapa, tahsa a ama, choiatna ding, vahchoina ding, thangvah ding a tahsa eikipe pa hi. Chonset bolna ding hilou jin. Ama lungdei bolna dinga, hallelujah. Hikoma kaum nai Pakai, seiye, nathu kangaiye ti hi. Loupina Pathen chang hen lang. Tunin sopi, lunghang hang nahi ham, ahilou le khamna thei a um a, ahilou le insung a sou sou jeng a, phun phun jeng a, lunghang hang jeng a, kivaihomna lam a jeng a, lunglhai thei lou nahi a, ahilou le hinkho a, lungnop mona hinkho um nahi. Hiche jong chu sopi, ngah ding ti hi lang a kondohna lungpa chu, vengtu min nang nangma in, hiche chu control le chun. Athipna chun thip tave ta. Loupina Pathen chang hen lang. Eihatsahpa Christa jal a thil ijakai bol thei kahi ti hi. Nabol thei a chu kabol thei ahi. Kabol a nabol a. Jona eipeh thotho, loupina Pathen chang hen lang. Bol ding bol louva. Bol ding khat bol louva. Bol lou ding bol ti chu Pakai kal ahi ti chu. Ijeh a eisei u. Lenna hethei lou khat, tol thei lou khat. Sakol khat. Chunga tou kha lou khat. Tou hih in kiti chu. Abai a, abai e tina pa tuna phat ni jong sopi teho. Nangin tuna itobang boina hahsatna nanei ham? Itobang dinmun chu kajo lou nati ham? Eihatsahpa, nahatsahpa, eihatsahpa jal uva, Christa jal a bol thei a, nang le keiyin kabol thei lou. Bol theina jakhat kinei a, bol thei lou. Janga kinei chu. Bol thei sang khat Jesun eipe talou tekah in. Nang le keiyin thum ibol chu. Bol thei sang khat eipeh lou a. Ibol chu thum kibol chu. Bol lou chu ijat nita. 997 bol ding um eikipeh a, thum seh seh kibol a, 997 bol lou, thilpha bol lou chun hinkho iti phat doh. Na. Hia chu lhacha, Bible a sei chu, eihatsahpa Christa jal a thil ijakai bol thei kahi ti hi. Bol theina pa chu mang te sopi anom ahi ta chu la. Na. Camera neipan. Phaten um thim, phaten, nu, u. Camera kanei jin lim kala di chu ti lang helou jo in. Camera nei a chu phaten ga ding themkhat ga post to khat te lim kala di he ti chu. Man ding he chu la camera chu. Nangho chi, thilpha bolna chu chimti nei hen tin. A thilpha bol theina chu nanei chu la. Handa theina jong chu nanei chu la. Handa theina, mi seiset da theina, jum le jol to a na um, na umna pa chu na um da theina chu ipi a nanei chu. Bol da theina nanei chu la. Hallelujah. Hallelujah. Hilai mang louva, kilunghang hi, lunghan louvin lungdam sel kium la kiti a na. Nati a nangin lungdam sel a um lou chu. Na lunghang hang chu iti na lungdam da o. Sopi, na hinkho na lim jong achom jep tan, achom jep tan, na lim na mel jong. Hiche chu na ju don na kham na hoi anga tan. Te katup mong mong hi anga ding kati hita a. Ka mi va mi, ka mi ka kidal dal jong hi ngah ding kati a, ka ngah thei lou ka lung hi khatvei ping ati teng le chun chia hi, khat mi ka vo lam ka he te. Hello. Sopi chun na bol thei lam chu na he lou jo. Na bol thei lou tahsa, tahsa ta Pathen choi-atna ding, nang Pathen mi, nang chalamthu, nang goulocha, nang van mi. Na bol thei lou jo ho chu, na bol jeh a chu, aha ai chu. Na bol thei lou chu tuni a bol ta ho, jong ta ho, ati le anom anom ta loupina Pathen chang hen lang. Ju don hat kahi a. Mi toh kidal, kidal pa chu i thanopna lam ta hi a ta. A Christa jal a, eihatsahpa Christa jal a hi. Kidalna le gam pheng pheng toh kidalna pa chu. Kidal da theina kanei pa, kidal thei, mi toh kidal thei talouna. Hinkho Christan eipeh pa kanei phat na. Mi toh kidal lou, te mi toh kidal ding chu. Kidal theilou hinkho hi kanei phat na. Hinkho a lom kasa loupina Pathen chan na. Lei jong hi vana naman thei sopi. A bottle, a bottle i khamna, ijat a lou ijat kikam hinkho hijongle. Na lhagao na hinkho lungput, Christa a um lungput nanei hi naman tah a in sopi. Kachonset Pathen in nangaidam e ti bang hinkho in ti. Ngaidam tasa chonset pho, ngaidam tasa chonset chu. Suhthengna dinga i Pakai Jesu Christa Calvary Cross a kikhetbeh ta. Nang in nachonset, akingaidam nalai pa chu nom jeng tang o sopi, nom jeng tang im. Jingkah bu naneh a, same naneh a, tui behseh a naneh a, na oi po behseh a, na va behseh a. Sumo gari in eipo jou ponte tia. Nachena ding khat na, nache da tabang chu hija. A nang joh chu bu nava jeh a chu nagih bou a. Sumo a ding nang tabang chu 40 50 po thei ja. Ihethem uvam. Pasal khat, upa khat hin, setum bu apun, gari sunga akal hin, apu ahile. Koin, koin ati uva ahile, and then, pal koin, koin kati, ati le, te ibol nam ati. Gari gih behseh in, mi ijat le touna kah chun, ka setum bu chu, kakoi ahile agih ding ahi ati, ati. Hilou chu, asetum bu le ama chu, gari poh jou hi chu. Hichu chonset chu, nuntat khantatna chu, nang Pathen mi, nang huhhing Pathen in, athisan, achapa thisan jal a, nachonset hi avan a amu thei talou. Pathen in amu thei talou. Amu theilou aum e. Aumpoi. Amu theilou khat aume. Ipi ham ti chu. Nachonset. Kachonset hi amu theilou. Thisan ngai poimo pa Pathen in. Chapa Christa thisan a chu. Lungoina sema. Chonsetna inei talou hilouvin. Nang le kei a um chonset pa hi Pa Pathen in. Thisan ngai poimo Pathen in. Jesu Christa thisan hi avetna. Nang chonset chu amu talou. Hallelujah. Hallelujah. Sopi, chulai nahet teng ahile. Khamna thei bou, so atang nai am. Nang in ijat in bottle jerkin in, itobang jon le than, itobang tol than, itobang go chat la chat. Kanei ti jongle chun, ngaidam tasa chonset chu nanei jo pa chu. Thisan a Pa, i Pakai Jesu Christa in. Athisan a Pa lunglhaina sem tah nachonset chu, se asim talou, amu thei talou hiti chu. O sopi tuni dan tah in, tu phat tah in sopi. Kei tobanga hinkho, mumal neilou hinkho. Asempa, ahuhhingpa, a Pakai, a Pathen kihet kha lou. Kom tamtah melmapa Satan soh a katan lai hinkho hi. Tuin sopite zalenna kol le dan kho avah tai. Hallelujah. Hallelujah. Mi chonse ho, ju don ho, jon bol ho, tol that ho. O, noti ho. Mi phalou ho, van gam, alot gam tai hinna lekhabu a min jih lut ahitai, mihem masang uva ti hi. Na lhagao joh hi sopite. Penthahna tui a sil nahina pa hi. Ni chilai tuni lha pha na chilai. O, mun tina gam tina um sopi kan kote loi le gol ka nam chanpi te ho. Ahung ding pa hung ding ahitai. Jan asot jo che tai ve. Khovah lha ding ahitai, khovah lha ding ahitai. Sopi, sopi. Lungnat um pen khat chu. Huhhing cha khat a, huhhing ahina thutah, tahsanna Pathen in apeh a. Eipeh uva tahsan lou jal a. Huhhing hilou bang khat a um a. O, ana ahi sopi, na ahi, ana ahi. Hinla. Hiche laiya, mitheng apui a, rapture jou a. Mitphat kal louva, houbung hi aladoh teng le, kelngoi nou phula na hi an nei pai teng le, hiche nikho teng le tunia hetlou pa hetdoh um hintin. Kisihna um ding ahi e. Kisihna um ding ahi e. Hiche ni teng chule, o, huhhing sa. Ngaidam a chonset kingaidam sa hi anetdoh ding. Hinla lungsetna hi kila, khang aphat hi kila doh ding houbung, Gentile houbung hi. Gentile houbung hi. Jesu Christa thisan a. Jesu Christa a lei van le leiset kisem masanga Pa Pathen ama mitmu a atheng le nolna behel nahina dinga, ihina diuva, kahina dinga Chapa Christa a chu eina lhendoh ahi ti. Hallelujah. Sopi lungolmo hih, lungolmo hih in chi hi. Ngaithem in, ahetthem in, achonset kingaidam, asuhkhel kichulna, mi nunnop ji dan ti hi. Pakai hung masang, Jesu hung masanga. Hosea, themgao David khanga Pakai hiche line clear le nabolpeh nau pa. Tuni jong nagei sang phat, nagei sang lou lai hi. Phat nidan khat tabang hi eikoipeh nalai. Ivangpha uve Pathen cha hi. Sopite, sopite. Nabol thei ahi, nabol thei e, bol theina nakipe. Nabol, kabol thei lou. Thil ijakai kabol thei. Eihahsapa Christa jal a kabol thei e, tia. Bol theina eikipe a. Nabol lou joh chu tuni dan tah jeng in jong. Sopite, Pakai in asei chu. Eiho chonset lampa chu ve louvin, anatna lang chu Satan in eivetsah u ahi. Damna kim Christa, Christa damna kim hi. Pathen lunga damna ahi ti hi sopi, chi hi. Tunin na umna muna. Itobang dinmun sum tamtah ba nahi, insung langa. Nupa kikah lam, cha le nao kah lungkham nahi ham, lungdong nahi ham. Sopi, chuchu le lha. Na chapa, na chanu, ahilou koi ham, na u ham, na sopi ham. Pengthah louva na mu, na um a. Nang pengthah, huhhing nahi thutah thu, tahsan na, na tahsan ahi chun. Pakai hung ni teng le. Hilai a hethem lou ho chu. Hethem lou ho, pengthah lou ti ho chun. Na kailah ding hilou joh in aladoh tho, naladoh thotho ding ti. Sopite kikhenna hi. Noah twisang letna rapture lima ana um pa. Hiche hi Noah le insung mi akikimsel uve. Sodom Gomorrah kihal hana pa hin. Lot le insung mite chu huhdoh vang chu ahi nauve. Nunglam ve hih uvin tina jal nunglam. Lot in pe ven tuni hin. Insung mi kikim louvin. Huhhingna lam chu alut uvin. Tuni hin jong anung chan gei u. Foreign langa gache ho sopi ho lim ahin la, lim ahin la uvin. Kave jin. Chikhu, Lot in neipin kave pon, kei jong kum ijat hi. Kum ijat hi nunglam ve a. Nunglam ve a chi song tabanga kaumna kum phat phalai hi. Kavet ji teng le sopite ho. Hinla phat phalai, Christa a dinga, tahsa tah Pathen choi-atna ding, choi-atna ding eikipe, hinkho eipe pa kaman khel hi tun kisih jongle nung, kanung kou thei tapoi. Hijeh chun sopite tuni in, hinkho Christa hinkho thah, hinkho hin, khaile na umna mun chu hin dalhah in, dalhah louva chan louva neina aumlou chu. Abraham Pathen in Tera chapa Hindu chapa akouna chungchanga, na phunggol, na gamsung hin dalhan atia, achena ding helouva, khop le va che a. Athusim kasei go le lou. Aman hiche laiya taima tah a Pathen in aseilou khat, asopipa chapa Lot apui a chu, malsomna vangbohna adon adong lou. Pathen in ahouna pa, Pathen toh kihouna pa, guitanna pa chu iti ta. Insung mun tina, Amen, hallelujah, kisei louna hinkho hi, kijaphah louna hinkho hi, Pathen toh Lhagao Theng polna malsomna thah achat ahitai ti hi, sopi nahet them am? Sopipa ka u neihet them am, ka pa neihet them am? O ka sopi, ka loipa, ka golpa, boinu, boipa, o neihet them am? Iti dan ham ti. Asopi aphunggolna dalhah ding ata, dalhah louva kaina chun hiche chu Pathen dan thu avohkehna pa jal a. Hiche chun tu lhagao khang a ipi avetsah ham? Tahsa lam lungput lhagao a that louva, lhagao a hal ding kiti chu aum thei louna chu. Akeuva hilai a chu Abraham insung chu, ahiloule a Lot chapa insung, insung u chu Pathen o le aja lou keu hilouva kiboina, kiboina hung sohna chu. Hiche kiboina chun ipi ham thil tamtah asuhset. Achapa haothou a, ama jong haothou, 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 haothou a. Ama vang aganching, aganching ho chu, aganching ho le aganching ho hung kinauva. Boina soh a nikhat na Abraham in, Boipu gam ong ma o jong hilou ve khai le. Jet vei langa nache le, nang vei langa nache le kei jet langa, jet langa nache le kei vei langa. Sopi ho le bolna. Changteng i fe le, voiteng feng kati, dil lheng al ro le tu lo ta. O, tu lhagao khama le. Chen Pathen kouna, Pathen houna, tahsa tah Pathen choi-atna pa dan le chu, ta tu lhagao khanga tahsa lam lungput pa hi sopite ho. Na choi chu sep lhan. Mosi na choi chu ipi ham tenggol sep lhan. Gul kisohna pa chu. Gul asam manin Mosi jama manin gul le, gul leng lhailai chu che a mana. Hiche chun malsomna ipi atim. Hahsatna gentheina hinkho nam Israel hanpuina a chu. Hiche chu tenggol tina pa hi. Tunia hahsatna gentheina kabol thei poi ti umlou, ju kanga thei poi, chonset kabol thei poi ti teng Christa inei jou uva chu. Hallelujah. Gal jou Christa inei jou uva chu sopite. O chonset gal hi jo tasa gal. Jo lal lou ding ahi ati. Jona tum kau choi a, o Salem thamu kal kanga lal ti hi ilauvin, ivahchoi lauvin, sang ho tin tuin jong, i umna mun cheh uva Pakai Pathen jal a katemna hi sopi, sopi nei he, nei he, nei he e. Kei jong hiche toh lamvei a hinkho melma Satan kum phalai eimanchah lai nikho hin. Tuin nang, hiche nanga um chonset chu Christa thisan in nang velouvin chapa, i Pakai Jesu Christa hi ajoh in alung a-oi in. Nang namu phah lou, nachonset namu phah, najubel, nahanset, najon, nathan. Pa Pathen in amu thei lou ta. Thisan chapa thisan, i Pakai thisan in ale ta e, hallelujah. Olmo hin sopi. Numei nana na nahi ham? Pasal nana na nahi ham? Nanatna lai jon ta hi Pakai. Thil ijakai bol thei kahi tina chu. O, abol thei pa chu isung uva um e. Nalungdonna, nalungkhamna ho chu Pakai in ahe. Nachonset a kingaidamna pa chu. Sopi chu nahet ding tahsanna napeh chu. Tahsanna napeh hin chu chu chu. Natahsan ding chu. Tahsanna natoh bei athi. Rahab notinu chun, ama le insung mi tahsan jal, Rahab notinu chu. Hoilai a crusade, home crusade, hoilai a salvation camp a apan lou ding jong chu nahe. Ama vang Israel te Pathen chu, thilbol thei hing jing Pathen ahi ti chu, agalsat nau le achalo dan ho chu ahe Rahab notinu in. Hilai a Pathen lama tahsanna, living faith, believe hilou, living faith, tahsanna Pathen a um tahsanna, hing apeh pa chu. Rahab notinu in atahsan e. Atahsan ti chu hoilai ham? Gamvel hiteni chu alhunsah chu. Tahsan chu anatoh in. Anatoh pang e ti chu alhunsah a, akitepsah a. Kapu, teni, nangho nahing jeng Pathen chun chulai hi, nan bul uva nan suhmang ding teng ule chun. Mite chu, jou abol a, ana Rahab notinu. Khulang, khulang ache tia, ajou lha mama. Anunga akoudoh a, akihoupi a, akitepsah a. Ponsan, dilsan, patsan, iti u ti taute. Hiche ni teng le, suhmang ni kho gam kan lah ding teng le, hilai a chu ponsan, ahilou le patsan chu ana khai le chun atia. Chulai Israel nam mite hunga, sumang khopi a sumang, ahung ni uva chu, Rahab notinu chu ana kisem tha in, ana pengtha tan a insung mite chu, Christian a um a Christian insung nu atungdoh tai ti, Bible a umlou. Ahile Bible a umlou pengthahna, Rahab notinu akisem thahna pengthah umlouva, iti huhhing chang ti. Hina, kan kote, lungkham lou ding chu. Rahab notinu, suhmang na ding, tha na ding, nikho a chu. Patsan chun ahuhdoh, loupina Pathen chang. Che thulhun lui hi a. Chen Christa thisan hin. Egypt mite ladoh ding jal a kalchuh kut jal a, kelngoi nou thisan chu banga, kelngoi nou thisan chu banga atahna, aloisah a. Mi sumang Pathen vantil chamasa thatpa Pathen vantil ahung phahna. Israel chu ana pengthah uva. Hinkho kitup tah a Pakai lunglhaina ana bol lampa hilou joh in. Akot beng u chu mi sumangpa Pathen, thisan ngaisang pa Pathen chu, thisan chu Pathen vantil in avet joh a. Israel te velou joh a. Akalchuh kona Egypt mite chunga kal amau la a. O, akalchuh kina Egypt mite kal amau na sohpa hi. Sopi ti hiche hi. Chen thulhun lui la hiche khun Christa thisan lim avetsah in. Tunin nang le kei. Mi chonse hi. Chonsetna neilou Christa aman eivon peuva. Eiho chonset nei aman apoh a. Ama thisan chun Pa lung asuhlhai a. Tunia nang hi chonsetna mu thei talou hi sopi. Hungdoh tan, hungdoh tan. Gentheina hahsatna um nahi ham sopi? Khamna thei hahsatna, kina kidouna, kimitthip kilangkhanna, nehgu chagu lah a um nahi ham? Hung doh in, hung doh in. Pakai in nachonset hi thisan lam joh ven, nang chonset, kei chonset hi ave tapoi ti. Tuni dan tah hi Pakai mina iphon u hi. Athunei papa Pathen vang phattheiboh peh u hen. Hallelujah. Ka Pa vana mi kakipah e, namin theng kathangvah, nakom kipa thu kaphong. O Lhagao Theng van vakho nunnem, nathu hi kicheh tah in nei seidoh jongle chun, angai in kicheh tah in ngai jongle, O Lhagao Theng van vakho nunnem, hiche nangin naphuchah louva, nasuhhing kit louva, O lungsung lang, lhagao lungsung lhagao a nangman muchi natoh loule, hiche hi ngai uva, melmapan leipatna, lingla, jinkhoa alodoh ding vacha tia kiseipa, Lhagao Theng nunnem, hanlou le lhinglouva thu kisei hi, nangman lungset tah in nangailhate ho hinkho sunga, hiche athah in nang malsom peh a, athah a nangman, angaicha nangman muchi toh a, chamna le lungmonna hinkho a insung mimal a hinkho anei thei uva, kanam sung uva natna le satna jal a kipana thupha lhangsam a kivaikon doh theilouna muna, tuni lailai a thu kisei hin ka Pa, kanam sung uva hin na atoh ngeingei thei, nathu, natahsa u Pathen choi an uvin ti nathu hi, O, natong louva kile lou ding, natong ngeingei ding a nathu hi athah in angailha ho le, O, kei a ding athah athah in vang phatthei eiboh peh ding, thokit ka Pakai Jesu Christa min katao ve. Hallelujah. Amen.